При себе преступник имел стрелковое оружие и мощную взрывчатку в виде пояса. По поручению главы Чечни телефонный номер блокированного бандита был оперативно определён, после чего он лично провёл, с его слов, непростые переговоры. Убедил Магомадова не взрывать бомбу и сдаться, пообещав справедливое судебное разбирательство. Хьажа, ас хьоьга боху, хьайн бакъо дӀайиччхьана, хьуна ма дийр ма дац, ас дош ма делла. Хьажа, хьан дика ду, хьан дика ду, хьан чу ваьлла, хьо чу ваьлча гӀоле йо, хьан дац, или хьайн бакъонна тӀехь ду, хьан нисвалар гӀоле йо, хьо чу валаш ма дац? Рамзан. А. Со чу ца волуш, хьо гӀоле оцу тоху ле, луш. Хьо вала да къамел ди ду, хьо вала да, хьо вала къамел ди да, хьайн бакъо йийца да, суна йийца, нана йийца, да, накъост хила веза да, хьо сан галбаьхна кхин кегий нах ма бу, бел да, дӀаболчу молодёжь нохчий, кхин хьан дитвала нохчий къоман, хьайн нана хьан дитвала, хьайн да хьан дитвала, хьайн йиша хьан дитвала, хьо вала цо ди. Хьо го биллина, хьо топ тоьхча дойла ду, цхьа проблема хьо ве дац да. Хьо санна ца балийта гӀерташ дац хьо, хьо санна галбовлаш ца балийта гӀерташ, хьо гой, хьо вийчхьана дойла ду, лаг вожа дойла ду, хьо цхьа проблема хьо ве. Хьо ца валийта гӀерташ, хьо санна бечу кхето гӀерташ, нисбан гӀерташ дац тхо? Ну, Рамзан. А. О, Рамзан. А. Элча, элик дичан, больно будешь просто. Хьо вала цхьа, цунна тӀе вала, со дӀа вогӀун, хьо вала, хьо всё равно цхьа хьа дон, хьо ас боху. Бакъо, хьо наоборот, хьайн бакъо къовсар ю, хьан вайша къахе дон, къамел дийр ду, суна хьо саннарг дон, къамел далара, хьо, даккха, хьо хӀунда галваьккхина, хьо галваьккхина, шовцу лаьш, муса дац хир, хьо вац сон важный вег, хьо санна бечу галбохуш вег, муса важный дац дон. ХӀунда аьлча хьайн къоман дуьхьал воккхуш вег, бусалба дин дуьхьал воккхуш вег, оха тхан хьуна доказать дан Къуръан дон, аяташ ду дон, даккха, пайхамаран хьадисаш ду дац дон, тхо бакъонна хилар дон, цундела дон, хьо вала дон, хьо цхьа хьо, хьо цхьа ваха меттиг йош бац, хьоьца къамел ца дичи дон, тхо хьо вевина, оха шайтӀанна аьлча хьан дойла ду тхо дац хир, наоборот, хьо санна ца балийта гӀерташ ма ду тхо дац дон. Хьан цхьа хьо ма гӀа, хьо топ тоьхча дойла ма ду тхо дац дон. Хьо кара бан вина тхуна, хьо шина кхаа диъ дина, хьо кара вина тхуна лаха а леха, хьо мичахь ву хиъна тхуна, кхин дӀа а дон, проблема яц хьо веза. Цундела хьо вала да цундела. Вохша, Рамзан, сам хазин. А. Сам тӀе вагӀаш чор, кел да вар. Цундела хьо вала хьайн дон, дӀадиг ба гал далли цӀа вина хьо да цо. После этого Рамзан Кадыров лично встретился с Зелимханом Магомадовым и поинтересовался, что побудило его пойти на преступные действия, тогда как в республике созданы все необходимые условия для полноценной жизни. Взрыв я хьалеш дон. Цига хьо мега цул хьалха тхо массарна а даже хьо гиччахь сразу тӀе хьо тӀе ма нисвелла. Омар дар дин дас, хьо дӀа ма вотӀ аьлла. Герз вали. Герз ду ве аьлла, да? Чеченский республика миру къаватти. Кам Эмират Кавказ. Хьо гина иша? Гина. Да, да, ша, гина. Суна гу да, ладно. Ша хьо ца ва, бес хьо ца дахиш да, да. Ша эмир хал чохь нохчи, эмир со ву и вац дан. Сайн нийса ца хили, суна хаа хии дац ас. Ас доккха зулам дина, ас нийса но цхьа ца эц, уьш ас дин цхьа вийни, хӀума зулам дац ас. Ну, нах ас дац, ас дон хьийзабарна, шу хьийзаларна ас да. Ас нийса доцу хууш хӀума дуй ас. Ну, сайн хаа хиъна дац. Дохко ваьлла со иза хӀума дац. Хьан дика вахана догӀу хьан цхьа хьуьнчу Ӏийна дац? ХӀари, ас хӀинца хьуьнчу Ӏийна ма вац? ТӀаьхьа лаха ма вариш. Мух кечбо бо а дац, именно хьо коьрто хӀунда тӀе хӀунда де аьлла, сан тӀедиллина дара тхуна дац. Хьо дӀаваккха массо а ма ву и тхуна тӀедиллина дӀаваккха вуьйш ву. Вежарий бу да? Суна хаам ца уьш болуш бу хӀинца. Вежарий бу цхьа вай? Да, нан дуьйцу хаьа суна. Мича Ӏаш болуш? Ленинский район. А цӀа вудар, вудар? ЦӀа вахана вац, цхьа ву. Валлахи вац. ХӀун хуьлу царна, уьш кхоъ велик? Хьан йо, хьан, со велча хӀун хир ду? Цхьа ма со велча, со меттахниг хӀуттур ву дац хьуна. И всё равно некъ ма бай хьан, Ӏеда балахь нах вац, хидан, тхо болу нах буй, дон, тхо Делан дон некъ ваьлла, кхо ваьлла, хьайн дагахь. Вот, тхо Делан дуьхьа. Тхо некъ дӀа къахьоьгур ду вай дон. Милла хӀу сийна цӀе яла хьан до конца дон, дӀагӀур ду аьлла. Представь, десятки, сотни тысяч нах тхо дац дон. А шу дон, хьо виъ таг ву бедди аш тахидац. Хьан ша дулха хьуна ган бу гӀалахь бехаш хьуна, хӀу шу буй дон. Ша век къахьоьгуш бу, бехаш бу дон. Пенси долу, пособи долуш дон, безработный долуш дон, нахана школа шу, больница шу, детский сад шу еш, спортивный комплекс шу еш, массо а агӀор ю дон. Тхо бусалба нах ма ду дон, а, дон. Бусалба вег дон, бе бусалба дон, кхетар ву ша хила. А шу ден, хӀун некъ бу дон, я? Дон, мача кхана дон, дон, шу дон. ХӀора дийнахь жамаӀат лаьтташ долу, чохь Къуръан дӀахьоьжуш долу, хӀора дийнахь муьлхха меттиг. Иза дон, эккхийта деза бохуш, муха хир ву дон, бусалба даг ала. И хьан дина хилча хӀун башхалла? И хьан мо дина хилча хӀун башхалла хила, а? Кадыровс дина дуй, Кадыров, Мурепа ву, Кадыровс дина маьждиг эккхийта деза боху. А со Мурепа ву аьлла, доказать де боху, хьоьга ма боху дац. Цундела хьо санна галбала нах догӀун, бераш ма дай, всё равно ойланаш йолуш бу дац, а? ХӀинца хьуна, шу цӀахь беш представь де, хьуна мел чӀогӀа сагатдеш хир бу. Хьоьца болчу хӀун хила, бел волчу, цӀа бан юрт, цӀа ян юрт баьхна нах. Бег юрт. Не, оха Ӏедало. А юьртара наха, шу ямарт хила, шу паччахь бохуш дара, шу дон хьа дац, шу юрт хьалагӀеттина. А шунаш ара мохк бо, бар, дон. Представь, дон, хӀу гӀазот ваӀ деш дерг. ХӀун некъ бу ахь лелош берг. Хьо дон, хьан халкъо хьо де ма ца баха. ГӀазот боху, Делан некъ боху дуй? Делан дуьхьа къахьега дуй гӀазот боху? Ну. Хьо ламаз ма деш, Делан дуьхьа, бусалба вац, дукха веза хьуна. Иза Делан дуьхьа дохьа, ял еш хӀума. Хьадис ду цуьнан. Дуй, тӀаккха хьо шадерг хууш хилча дохьа, хьо хӀун дуьхьа боху и бе? Хьан дас-нанас боху хьоьга, Ӏеламчу наха боху хьоьга, муьлхачу молло боху и алахь до, цхьа дин доцуш долу. Пайхамар, хьан Делан салам, пайхамар велла ву, и олуш болу нах хьовсийша. Пайхамар велла ву, беллачу атте шура йогӀий? Ца йогӀу. Ткъа пайхамаре а шу де боху. А Дала хӀун боху? Ахь пайхамарна салават диллахь боху. Ша дуьллуш ву Делан салам-маршалла, ша дуьллуш ву боху. ТӀаккха: «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, хьо тӀе ваха салам делча, пайхамарша: «Ва Ӏалайкум салам», хьан оьцуш ду аьлла, хьадийша ма ду, дон вай дон. Пайхамар дон, ша вай юкъахь волчул, иштта волча вай пайдехь совхар ву ца боху пайхамар Делан салам-маршалла. Ахь пӀераскан суьйранна, пӀераскан дон, рузбан хан хилча дон, пӀераскан, а дина салават пайхамарна дӀакхаьчна ду шена ма боху. И велла хилча муха хезар ду? ТӀаккха человеческий ум дон, таг муха не хватает, хьан, а представь ду вай. Велла ма ву и дон. Са хьан даьлла цуьнан. ТӀаккха уже хьо сомневаться дан волу, хьо Делан балхана дон, хьо сомневаться дан волу. Хьан ас бой боху, тӀаккха пайхамар стигала хьалаваьккхара. Байтал-Мукъаддасехь дон, ламаз 124 тысячи пайхамар ву боху, Делан салам-маршалла дон. И церан кога беттан хӀоьттина ойла яц бу дон, ойла яц бу Делан гергара нах бу, уьш муьлш бу? Приближённый Всевышнему, Делан реза нах бу, уьш ламазчий, марханчий, Делан хьехаварчий, Къуръан дешарчий, салаватчий дахарчий, Делан реза нах бу уьш. ТӀаккха уьш 124 тысячи пайхамар дӀахӀоттий, Делан салам-маршалла. Цу тӀехь ойла яц хӀиттий, маликаш хӀиттий, пайхамаре ламаз дайтина. Пайхамар дог хьан а даьккхина, Делан салам-маршалла, Замзам хиъна дон, дила а дуьллуш, чӀагӀдина, тадина боху, представь, ди, тӀаккха дон. Вай человеческий ум не хватает же это для этого, тӀаккха. Уже вай дон, Ӏеса дон, уже вай Делаца, вот Делан балха ца тийшар хӀокху кхетар сон. Цундела, ахь бусалба дин дон, вай Дела цхьаъ ву, пайхамар бакъ ву, ойла яц къобал, ойла яц къобал хӀунда ву вай дон? Къуръан чохь вай уьш къобал бе боху, хьадисашкахь вай дон, бух болуш бу, дай, цхьа, ахь хин ца боху. Кадыровгара Делаца накъост ву боху, хьан ас хьажа устаз лаьцна сай, устаз боху ду, Ӏарбийн дош ду, учитель боху ду. Цо суна хӀун Ӏамийна? Цо соьга дон ламаз хьеха, цо марха дон хьеха, цо суна пайхамар Делан салам суннат хьеха. Сан устаз хӀун боху? Къуръан чохь, пайхамар хьадисехь дерг ша боху шуна, 10 чохь доцург ша ца боху шуна. ХӀун де боху цо? Дийнахь пайхамар дон 75-за дон. АстагӀфируллахӀ олуш хилий дон, тоба деш хилий дон. Хьоьга астагӀфируллахӀ ала боху цо хьоьга, салават чу дахка боху хьоьга, ла илаха иллаллахӀ ала боху цо хьоьга. И гӀо хӀума ду цхьа а? Ламаз, марха де боху. Ша Дела реза вина волу дела боху цо. А вай дон, хӀан-хӀа, Кадыровгара дон, муьлхха бу хьан дон, цара дон, уьш дон, устаз къобал веш бу. Вай, хьажа, ахь дон, школахь вай, хьан учитель ца лора? Иза уьш, хӀара хӀокхунна, хӀара Дела шена везарца, Дела дон хьехаварца, Дела Дала боху дарца, Дела шена реза винарг ву ойла яа. Хьо хила йиш ю, хьо хила йиш ю, хьо хила йиш ю, любой хила йиш ю дон. Ойла яа дон, куьцаш дон, масийтта кепара ду дац дон. Цхьаверг цуьнан карамат далар дон, Дала цу доӀан жоп далар Делехь ма дай. Дала цунах дон, цхьа пайда гучу бакъ и Делехь ду. Этот человек, как ты. Пайхамар ма хилла адам. Хилла дон. Просто богобоязненность так. Цуьнан Дела ша, Дала диканиг дац цунах хир дон. Цу Дала Муса пайхамар представь де, хи декъа а делла дон. ДӀа муха делла дела? Муса ницкъ ма ца делла, Дала делла дела. Дела ницкъ ма делла. Цу Дела ницкъ цуьнан хьо дон. Хьо дон, уже ойла яина белла, пайхамарна ца белла, хӀокхунна белла, бо хьо дӀаволавелча, уже хьо дон, уже хьо бусалба хуьлуш вац. Цундела вай бусалба хилар дон, хьуна нийса некъа тӀе ваьллачун цхьа а леха оьшуш доцуш, хьо профессор хила оьшуш воцуш, учёный хила оьшуш доцуш, элементарный хӀуманаш тӀехь, хьо нийса верг воцург хаьа дон, хьекъал бу сан муха дац дон. Хьуна хаа ма хаьа, хьо хӀумма а дон, хьо просто дӀа араваьлла, араваьлча хьан цӀа ван йиш йоцуш дӀаведда, хьо вуьйр ву бохуш дӀаведда дац дон. Глава Чечни задаётся вопросом, как можно идти на поводу у западных спецслужб, которые выделяют огромные деньги на антиисламскую деятельность. Со вуьйчу хӀун дика бохура боху? Со вуьй ахь. Нохчийн къоман хӀун дика боху валахь? Битугай хьавало вай. Ша дика Ӏедал хьадала ду вай. Любой район, глава район хӀотто вай, Деле доьцан, Дела шина, Дела ван дон, район хӀун дийца вай лаьцна. Нохчийчоь дӀа муха ло ахь цуьнга? ХӀа, элементарно боху, и паччахь ма хӀотто вай дон, эмир Кавказа вай хьавали ахь. Цуьнан хьабан, цхьа правительство хьо дон, эмир дон, Грозный ву хьо, йоккха дон, тӀемало ву, хьо дӀахӀотти, ахь хӀун дийр ду, ана? Нахана болх хӀун ду, мила ду? И нахера ахча дон, бюджет сформировать бо хӀун ду, хьан? И моццара хала ду, хьан? Ичкери йолчун ахча ду, хьан? Пенсии, пособи, массо ма дон. Ас чуш ду? Федеральный центр хьан йоцу, да, и ма ду. И копар кесно, лустал ахча масхьа ду, ма магар, да, наӀалт дар. Басаев на магар. Цара пенсии, церан пособи, церан полный ахча, цара снабжать беш. Цара тӀехьа машен, бронированный машенаш дон, Куликовгара бака бохуш би дон. Хьалуш делла ма бу уьш хилла сон. ХӀан хӀинца кадыровцаш хилча дон, уьш керст бу, уьш цаьрга хӀума хьаэца мегар дац бах. Во все времена Ичкери дон, ахча дон, луш федеральный центр. Ицу хенахь тхан дайша къахьега долу ахча ду бах. Ва хӀинца хӀун хилла вай дайшна? Вай дайша къахьега хӀинца дац. ТӀаьхьа хӀун дира Масхадов, хӀорта хьаьжа дон, тоьхна дон. Шен снятина дон. Всё, бехк ма билла, оцу тӀаман герз эца. Пенсех, пособиех герз ма оьцу. Иза нехан рицкъ ма ду цо. Вай хьарам дац цуьнан иза? Хьанал ца олу цуьнан. Да, дон. Инвалидши ахча, сироташи ахча, та хьалел долу дон. По соцпакет дон. Шайга лахьа, да, я цо хила. Цхьаьна дон, ахь дон. Дана дон, тига хьа да, мел къа ду. Дукха къа ду. ТӀаккха? Ахь цуьнан иша декъа шен тӀе лаьцна дон, Масхадовс дон, бусалба паччахь муха хила. Ӏумар халифат волчун, халифа волчун хӀун хилла? Муха хилла? Важа хилла, хӀун хилла? Мичахь дуьстина цара цкъа а? Басаев наркоман ма яра? Масхадов алкоголик яра? Яцара аьлла цхьаьна дац, ас доказать до, дац, хилар. Бусалба паччахь кхойна дон, гӀазот дакъа арабар. Абу Бакр Багдади байӀат дина, дон, муьхь дала. И мила ву? Вай, вуй хо, сера белла ма ву? Да Хьусайна вала вала, шуьца дац, топ эц дон. Хьаян, Удугов гӀар, Закаев гӀар шу дон. Паччахь кхолла галбер, нах цӀе берш, дон, спортом заниматься деш бу, высшее образование получать деш бу, шайн законно Ӏаш бу, дон, Турция Ӏаш бу, Англия Ӏаш бу, Европа Ӏаш бу. А вайга ле боху, ма даханчу боху, дон, здание ма е, маьждиг ма де, хьуьжар ма е, Къуръан ма Ӏамаде, хьажа. Вай баьӀанчкахь кегий бераш дагахь Къуръан Ӏамош. Эзарнашка, десятки тысяч нах берашна хӀорша Къуръан Ӏамадо деша. Школашка, дӀа а боху, Ӏелам нах, кхаватна дӀахеча дон. Десятки тысяч нах Къуръан Ӏамадо, цул доккха ду. Тысячи нах бусалба дине ийман дулхо маьждиг хьа боху дон. И до маьждиг дӀа почти 3000 стаг ийман дилла нах. Цхьана стаг вер гӀоле ду, цуьнга ийман дилар гӀоле ю. Диканиг дар гӀоле гуш ма ду. ТӀаккха, ой, ара а вер, хьо хӀунда юхӀеда ведда, хьан гӀуллакх ду вала, я? Хьо нисвала стаг ма ву, я, дац. Хьан гӀуллакх ду дац, со ве дац. Сон хӀун дина? Ах, сон ца азу. Ах, со хӀунда вуьйш ву, ара, дон, Дела дара, со хӀунда вуьйш ву, ара, дац. Аси дама ца дини. Ца дина, ца нисдара, а дина, дон, аса, бет, а чу, да нисили, а чу, калпак, а, да, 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 квартира, хай, та, Кадыров, Аллаху акбар, а, дон. Сачкир вела дон, хоппа, хоппа, дӀахӀутту мора. ХӀара угги чӀогӀа хила дон, зеле ма дац. ЦӀа веги хӀара дон, хӀо цӀа болча гайта, гайта яр дац дон. Вай си ву ар дан, ос дон, ар дац дон, отай далуш дон, закон а гӀо де ду, но са а гӀо розга хила дийца дийци дон. Иштта дон, тхан велуш не, хьо шера дийци дац дон, велуш не дон. ХӀо на ос ру дон, далуш а, на ос хьавайла дац. Положение хьай полностью рассказ, я егги хьай, хьо гала мел дон, дон дуй. Цу на ос руша бо. Пич бути, цӀа пич бетнай цу. Всё, цул тӀаьхьа вай на ос вас. Между тем, в доме у Зелимхана собрались многочисленные родственники. Возвращение парня стало для них большой неожиданностью. Мама рассказывает, что 6 долгих лет она провела будто в страшном сне, без какой-либо весточки от сына. В последний раз они виделись в 2009 году, когда Зелимхан вышел на улицу, сказав, что его зовёт друг. С тех пор о нём не было никаких сведений. А сегодня, благодаря главе республики, сын вернулся домой живым и здоровым. Тховсе гина а вац тхуна иза. И Дела реза хуьйла Рамзанна. Дала дукха вахавойла, Дала аьтту бойла цуьнан, везан Дела. Дала шен накъостий муьтӀахь бойла цуьнан, везан Дела, воккхун Дела. Шина а тӀамехь цхьа а хӀума ца хуьлуш, чекхдевллера тхо. Цхьамма Ӏехийна, тилийна. И ваханера-кх, и вахана тхо доккха деш Ӏаш дацара, я хазахеташ Ӏаш дацара. Дела реза хуьлда оцу вай паччахьна. Валлахь, Дала хӀара диканца иштта дерзадана, боккха а бу-кх хӀара. И цхьа сингаттам боцуш хӀара дӀадерзана дуй. Зелимхану Магомадову в этом месяце исполнится 25 лет. В рядах бандгруппы он числился с 2009-го. С 2010-го находился в федеральном розыске по 208-й статье «Участие в незаконных вооружённых формированиях». Надежду на его возвращение в семье давно потеряли. Случившееся сегодня отец с братом назвали чудом. Рамзаниг Дела реза хуьлда ала луур дара суна, сайн ваша цӀа верзина, иштта могуш-маьрша. Рамзан Ахматович, хьуна доккха Дела реза хуьлда, и кӀант цӀа вайтина. Иштта вукху дай-нанашка и бераш шайн Ӏехийна дӀабахана болу, цаьрга а дӀаала дара сан, иштта имане а дуьйла, шайн цӀа дуьйла аьлла. Ясмина Гацаева, Ибрагим Налаев, при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.